Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput, isiginnaartullu toqqaannalernitsinni tikilluaqqullugit. Tassa immikkoortut siulleq toqqaannartumik aallakaatinneqanngilaq Inatsisartut aallakaatinneqarnerat pissutigalugu, taannali KNR-ikkut YouTube-ikkut internettikkut kingusinnerusukkut takuneqarsinnaalluni. Suu. Tassa massakkut isiginnut malinnaavigivagut imaattut angutini Nuuk aamma Iligiit. Nuuk 18-eqarlutik siuaqqapput, Iligiit qulingiluaraartut. Ja, Nuuk uani ajugaaguni. Aqagulu Aqissiamut ajugaasinnaaguni. Arfininngorpallu Nagdlunguamut tassa finale angusinnaassavaat. Iligiit maannamut pingajussaat tassa massakkut unammipput sulilu, ja, ajugaanikuunatik massakkullu aamma målinik qulingiluanik kinguaqqallutik, taamaattumik inissinniunnissamut periarfissaarutereernikuupput. Ja. Miilu Mathiassen Nuummi isertitsivoq, immikkoortup aappaani isertitaq siulleq. 19-9. Ja, minut siulliit 20 Iligiit malinnaalluartorujussuupput. Taava angungajaavikkaluarpaat. Nuuk team timeouterami aatsaat tassanngaanniit eqiallakkamik, ja, arsarnertik aaqqikkamik. Minutsit marluk, Nuummeersoq. Nummer 26. Simon Høgsholt. Minutsini marlunni annisitaavoq. Tassa uku allattorneri assaannarmik allattuaramik assut. Normut tulleriiaarneqarnatik, ja, ujaasinartorujussuugamik. Assusseriataarnissamut Nuuk periarfissarsioraluarami iluatsinngitsoormassuk Iligiit periarfissarsioqqalupput. Aavia, ai, ja, alluarpallaarpoq. Ja. Qaangiillualaavikkaluarpoq aasiit, ja, Paavia sukkasarami, talerpimmut saamimmullu tamaasa assigimmi nikeriallaqqiffigigamigit. Kisianni multitalent, ja, ila. Immikkoortut siullermik eqqaallattaavarput ulluni siuliini naleqqiullugit qasorpasikneruvoq. Ja. Ippassaanilu Paavia nukipparujussuit atortarami ullumikkut qasorpasippoq. Aamma tupinnanngilaq. Iligiinni ippassaq aamma eqqartorparput Andreas Lorentzen, ippassaq silataani arsaqataagami assorujussuaq malinnaataagaluarpoq, nukittoqqutaalluni. Ingammik assersuinermi. Assut, assersuinermi. Ullumikkut amigaatigeqqasilaarpaat. Assertitsereertariaqalissapput tamarmik tali qullernikuuaat. Assersuisut sulilluaqaat Iligiinni. Ja. Sanimut assut nikipalloqattaarput. Nuummiut sukkangaatsiartumik arsamik ingerlatsigaluartut tassa malinnaaffigerujoorpaat. Ajunngeqaaq uku inuusuttuaqqat Iligiinniittut. Taamaappoq. Ateq allarterneqalaarpoq. Asserneqarpoq Noah John Davidsen isertitseriarnera taamaalillutillu. Ai, ala. Ja. Immaqa silataaniittut uterteqqiinnarsimasinnaagaluarpaat, ja, periarfissarlu anginerusut utaqqimaaginnarlugu. Bruno Sandgren. Taassuma atia alanngaarsinnaagatsigu ujaaseqqaanngilagut. Ja. Tassa amerlanerit atii nalunngilagut kisianni ataasiakkaannguit atii suli ilikkavinnikuunnginnatsigu, ja, taamaattumik ilaanni ujaasilaartoqqaartarpugut. 20-9. Oqartarput team timeout kingorna Nuup assersuinini iluatsinneruaat. Assut. Ja. Imaattoq. Ammangaatsiaraluarami team timeoutsioqqullugu Simon Thorleifsen titarneq killingani inissaqaqattaarluni. Immikkoortup aappaani minutsit sisamat-sinnilaarlugit ingerlapput. Delegatet suli isertitsinngillat, Nuummiut marloraareernikuupput. Iligiit eqqissiivillutik tunioraaterujoqqaartarput, taava sukkatseriataartarput periarfissarsiorlutik. Ippassaq aamma tassa taanna unamminerminni eqqaasartagaat eqqissiivillutik ingerlariarlutik ulapputeqarnatik. Taamaappoq. Anersaartorujooriarlutik, anersaartorlualaariarlutik. Immaqaana Mikkel Hansen isiginnaartarsimagaa asuli pisorujoortoq. Ja. Pisorujooriarluni aallarsariataartoq. Tassa uku naammassippata arnat unammisussaapput K-33. Ai, maligiaq. Appakaakkaluartoq toqqaartoorami. Assersuisunaasa isiginnaartuuginnaraluarput. Nuuk periarfissarsiorlutik tuniorarput. Noah John Davidsen. Taamaappoq. Taama angitigisumik inissami imaluunniit tunigaanni pinngitsoornani tassa taamatut iluatsittussaagami. Ja. Noah Johni marluutipajaartariaqarami. Ja. Ja. Aammami assersuisut uani inissaqartitsingaatsiarami. Imminut qanilleqqinngitsoorami, ja, ja. Taamaakkami. Oj, taatsiaq. Assiillualaavippoq. Immikkoortup aappaani assut assiiseqattaarpoq. Aamma iseqqikkami, kiinaortikkami, immikkoortumi siullermi strafferluni isertitseriartoq Pavia. Kiinaortooramiuk tassanilu anillakkami aatsaat iseqqippoq. Nuummiut eqqissiivillutik. Tassa tassani aamma arlaatigut naligiittoqassagaluarpat ukununnga målit aamma ila apeqqutaalersinnaagamik. Ippassaq takuuk passaanilumi. Ai, kusanaq. Presserluarlutik Pituaq Reimer taamaasilluni Nuup isuaniittua periarfissangaatsiamik inissaqalerpoq. Aamma Pituaq pissillaqqeqigami taavalu silaannarmiinnermini målmand isigilluaqqaartaramiuk sumut arsaq inisseriassanerlugu. Iluassooq sungiusaasuulluni Nuummi taamatut Aqqalu Sandgreen ulluissaanngippat ila taartaa taama ullu, ja. Ilaanni taanna amigaataasoortarami. Taamaappoq. Uku Iligiit ataasiakkaalertooqqagamik, måleriaapallooqattaalerlutik taamaasillutik Nuummiut periarfissaat tulleriiaaginnavipput. Pituaq Reimer isertitseqqippoq. Tassa taanna ilaannikkut immaqa sivitsortuuleraangat 3 metererniarnissaq puigortoortaramikku. Iligiit ilaannikkut. Kisianni aamma Nuuk assersuinertut massakkut iluaallatsippasikkamikku. Ja. Sukkatsiallallutik malinnaanerullutik. Ala. Aamma 100 procentimik assersuilerami. Ila. Soormimi naveersinnikuugami sungiusaasaminnik. Naveersinnikuugami. Kukkullattaalerpoq assut Iligiit immaqa aamma qasunerup pianik. Ilimanarpoq. Aamma taama isikkoqarpoq. Nukipparujussuit siulliit. Aamma tupinnanngilaq immaqa unammisaqattaagai minnerpaamik 10-20 kiilunik oqimaannerugami ila uku angutit inersimasut taavalu uku Iligiinniittut suli timimikkut inerivinnikuunatik pikkorikkaluarlutik arsarnissamut timiminnillu atuilluarnissamut taamaakkaluartoq suli oqimaassutsikkut oqinnerugamik. Noah Tjorni imminut aasiit periarfissap tunillualaavippoq. 24-9. Minutsit qulingajaat immikkoortup aappaani ingerlareersut. Kisianni uani soorlu unamminerni krydsit, fløj, silataani tamakku ammaaniarneri enkeltit kalaallisut qanoq taasarnerpa. Ja. Ila annikitsuaqqat qanikiallanneq aamma takussaanngillat. Ja. Mand mod mandernerup tassa imaappoq siumut nammineerlutik ila ingerlasaqattaarnerupput. Ukua aamma tupinnanngillat. Iniminngaanniit nikerartoqarpallaanngilaq. Ja. Imminnut sungiusimannginnamik ukua iligiit taakku sungiusarsimanaviannginnamik. Kisianni aamma illuatungaani ila Nuummiut immaqa periarfissaqarnikuupput ukiut naallugu sungiusaqatigiillutik. Misileraaffigisagaluarpara una unamminermut tullernut piareersarfittut, ila målini 15-inik massakkut siuaqqapput. Ja. Systeminik misileraaffissatsialassuugaluarpoq una unammineq. Imaappoq. Taatsiaasut immikkoortup aappaani annaassaqattaarpoq. Taamaappoq aamma taatsiaq arsarluaraangami tassa. Pisassaaneq ajorami. Pisassaaneq ajorami. Matoq. Immaqa Ilulissarmiut matorujuk. Ila. Taava Kujataarmiut matorsuasik. Noah Tjorni. Matukulooq. Matukulukulooq. Ai. John Davidsen isertitaraluarpoq målilli. Sannerutaat eqquinnarlugu. Tassa taanna aamma oqarsinnaavugut uku isumaqatigiissutit saassussinermi misilittaaffigisimasuunikku ila. Ja, ammaaniarlutik, ja, suleqatigiillutik. Kusanavimmi Simon Thorleifsen titarneq kissinganik tunineqaraluarpoq. Taatsiaq Pum Villadsen pisassaanngivippoq. Inissisimalluarpoq. Immikkoortup aappaani minutsit 12 ingerlareersut. Suli isertitsivigineqanngilaq. Ja. Rundgangerput. 3 meterinnngilaq. Ja. Dommeri nalilaarunerpaat periarfissaq pigaluaraa. Kisianni assersuisut marluk. Ja. Paarigamikku. 3 meterisinnaagunaraluarpoq. Pavia nukissanissimalluni. Ja. Iserpoq. Ai! Ai! Yes, ja. Ii, nuan. Ai. Pavia kusanavimmi salloqittaavoq, ja, takuuk. Takasarujoor kisianni aamma målini kusanaqisumik Taatsiaq Pum. Ja. Villadsen, anaana Villadsen. Filmiliortut aamma salloqittaaramiuk takulluanngitsoorparput. Taatsiaq assiillualaavippoq. Pavia sukkasaqigami. Ja. Immikkoortoq siullermi. Bruno Sandgren. Ja, isertitseqqippoq. Oqarniarlugu immikkoortoq siullermi. Målimiit aappaa René Abelsen Petersen. Arsarluarnerpaat piukkunnaraarluni massakkut immikkoortoq aappaani. Taatsiaq. Taatsiaq. Tassa immikkoortoq siullermi René Abelsen Petersen iligiit målimiit assiillualaaqattaarami straffi aamma arlallit asserlugu. Pavia imminut una periarfissilluaraluarpoq. Arsaq. inissilluanngilaalaaramiuk centimeterialunnguanik. Minut 14 ingerlareersut 25-9 Nuummut. Tassa Iligiit minutsit 14 suli isertitsinngillat. Muminnermi oqaloqatigilluarsimarpasipput assersuinissaminnik. Rene Ostermann Jeremiassen. Siorna aamma Rene eqqaamavara Iligiinnut ilaasoq. Aamma arsarluaqattaartoq. Ukioq manna tassa Nuummi najugaqalernini. Aamma oqarsinnaavoq atorluarlugu. Iligiinnut ilaanni peqatigiiffimmut ilaavoq. Aliaq Rosing periarfissarsiorput, inuusuttuaraannaapput maannakkut qeqqaniittut. Ja. Uu, imminut aportoramik. Ala. Pituaq. Atsinaramiuk. Ala. Lorperiakkani. Iliata asserpaa. Qungujulaaginnaq. Team time out. Team time out. Taalassagut qanoq oqassanersut. Imilaa. Sakkortusaqqilaarsinnaasariaqarpugut forsvarimi. Ungaminut ungatsertoqaraluarpoq sukataarneruinnassuup. Taava taarsarluaqqilissuunga sukataarataarpallugu. Streg marlunngortaaginnartigit. Bakkimi misilittagassu. Streg marluk bakki silataaniit sisamat. Taava misiliinna. Ajunngippat. Ajunngippat. Atuinnarlugu. Suu. Ajorpat. Nalinginnaasumik angriberpinnarlugu. Suu. Systemimi sanaartugut press uja sivitsorami. Wolfgang, arlaat, fransk, center, arlaat, aja. Aamma? Nuanniippoq. Positiviujuarnermi ila. Ja. Ilumut kisianni oqaasia forsvarimi tassami assersuinerminni. Ja. Sukataarnerup. Ja. Qasukkaramik. Taamaasillutik aamma illuatungaani isertitsiniarnerminni. Ja. Aamma qasukkarlutik. Malunnartumik. Suu, takussuarput. Rinip oqaasia. Ja. Naalanneqassanersoq. Takuarput immikkoortoq siullermi Nuuk. Timeouternermi kingorna iluatsittut imaassinnaavoq aamma ukua taamaalisut. Ila. Assersuarput. Titarnerup killingani marluutiniarlugit. Ja. Isumaqatigiinnikuugama aajuna marlunngortippaat. Sivisinaarlutik aamma pulaniarsarigamik. Assersuisut siuartinniareqqaarnissaat tassani pingaaruteqarami. Uku titarnerup killinganiittut marluk atorluassagaanni. Mali. Kisianni. Aatsi aamma ingerlaannaq asseqqaarpaa. Carlo periarfissatsialak aamma atorluarlugu. Isertitami pingajussaa isertillugu Nuuk 27-raartippaa. Tassa immikkoortoq aappaa minutsit 17 ningajaat ingerlareernerani Iligiit suli isertitsinngivipput. Illuani Nuuk mumereernermi qulingiluanik isertitsinikuupput. Immaqa aana ala. Pituaq Reimer. Aammalumi isertillugu. Isertitami tallimassaat isertippaa. Assorsuaq Pituaq Reimer iserluarpoq. Uani assut. Unamminermi. Unamminermi tullerni immaqa oqarsinnaavugut atorluarsinnaasaminnik. Imminut tatiginermik pissarsingaatsiarsimassaaq. Taama. Aamma oqilasuukasiugami. Ja. Pissillaqqippoq aamma isertitseriallaqqippoq. Tassa immikkoortoq siullermik ikani talerpiata tungaani massakkut Nukannguaq Salomonsen inissisimaffiani Rene Eriksen Petersen isersimagaluarami. Aamma målinik arfineq-marloraarpoq immikkoortoq siullermi. Massakkut tassa anisimatippaa immaqa aqagumut sipaarpaat. Taatsi pisassaanngippoq. Ja, aamma silataani isertitseriartarneq sakkortunnginnamik. Ja. Ajornarpallaarunannginnami asseriassallu illuatungaanili. Kusanavimmik Rene Ostermann Jeremiassen. Fintilaariarluni. Ja. Angivallaanngikkaluarluni pissillaqqeqigami. Taava paffinni aamma atorluarpasikkamiuk. Paarlaannerlussimarpasikkamik. Ja. Ataaseq minutsini marlunni anisariaqassaaq. Una dommerinik aqutsisoq ulluinnarsiutigigami tamakku nakkutigineri kukkusut malugisimavai ingerlaannaq. Tassa, paarlaattoqartillugu taamatut paanimiittoq anippat aatsaat isertussaq isertussaagami. Killormut silataaniit siulliulluni iseqqaarpat tassa arsartut paanimiittut arfineq-marlunngorpata, arfineq-pingasunngorpata, målmandi kanngullu. To, fire, seks, syv. Ja. Immaqaana utilersimasunga. Ja. Finni. Neriukkaluarlutit amerlisimasasut. Suu. Taava anisitaanermut tassa kinguneqartarami. Ja. Illuanili, arsaq akeqqanik aamma tunniunneqarluni. Elite periarfissarsioqqilerput. Isertitsisuuguni maani qiimmaалlalaassagaluarput. Assut. Ila massakkut aamma nikallungarpasilaarami. Ja. Isiginnaartut aamma immaqa uani unamminermi aatsaat taama pattaatigisagaluarput. Ila. Ja. Uku kingulliit pissanganassapput Nagdlunguaq aamma Aqissiaq, unammisussat qanoq issanersut. Ippassaq Nagdlunguaq GSS-imut unammigami, qanormaa. Oj, Rinima attoraluarpaa. Ja. Carlo Lyberth. Carlo Lyberth. 30-9. Simon Thorleifsen silataani qeqqanut inississimavoq. Pavia Lynge. Narsaq Kortsen. Titarnerup killinganut tunniuteriaraluarpaa. Suu, ippassaq, Nagdlunguaq GSS-ip unammigamik. 21-38-rput GSS tassani ajugaallutik. Finalernissaminut periarfissaqassagunarpoq Nagdlunguaq unnugu aamma ajugaaniartariaqassaaq. Ja. Aamma Aqissiaq soorunami. Ja. Aamma. Yes. Iligiinni. Niklas Andersen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Ja, uani sukkasuumik ilinerani arsap attortooramiuk. Taamaalillugu periarfissaq sukkasuumik saassussinissamut pitinngitsoorlugu taava minutsini marlunni anisitaassutigivaat. Ai, soo. Akunnattuulaartunnguamik aamma Nukannguaq. Ja. Pissikkami. Tunniunnera aamma arriikkami. Inissilluaqqannginnami. Tunniunnera isuani. Elite periarfissarsioqqilerput. Unammisut assut nikingarujussuaqattaarput suli maannamut imatut pissanganavissumik. Ja. Isiginnaanngilagut. Neriussuunga ulluni tullerni. Unamminerit naligiiffiunerusut isiginnaarumaarlugit. Kiisami. Kiisami immikkoortup aappaani. Elite. Maligiaq Frederiksen, nummer 14. Iligiinni quleraartitsivoq. Minutsit 21 sekundillu 45. Ingerlareersullu. Ja. Immikkoortut aappaat aallartereernerani. Tassa unnummut nalunaaqutaq 20.30 Aqissiaq aamma Nagdlunguaq unammisussaassapput. Aamma taanna unammineq imaassinnaavoq pissanganariaannaasoq. Ja, taanna oqarsinnaavugut semifinalerpaaluusussat ilaat. Ilaa. Ja. Taamaappoq. Tassa siornatigut peqataasarallarput. Ilaannikkut unammineq kingullerpaarpaa ullut kingullerni aatsaat kikkut ajugaaniutivinnermik naapissanersut. Ilaannikkut måli aalajangerneqartarpoq. Måli ataasinnguaq. Apeqqutaasarluni. Apeqqutaasarluni. Tamakkua pissutsit neriuppunga siunissami qaninnerni uteqqikkumaartut. Tassa unnugu taanna immaqa semifinali siullerpaja pereerpat aamma aqagu taakku unammisussat aamma. Ilaa. Ullut tulliit takkutillattaanissaat neriunarpoq. Ilumut. Team timeout iligiit tusaalaassavagut qanoq oqaaseqarnersut ilimagivara anersaartarnerunerarlutik. Tiguat. Hej. Game changer. Qanoq oqarsaarsi? Avateqeqqani kuusiga venstre back. Taava paavialaniugut. Maligiserpusi. Isersimaneqarpianngilaq isertiinnarpoq. Taava. Kinuma højre backiva? Taava. Naa. Jo, Pavia. Højre back. Hej. Højre back. Maligia. Højre back. Højre back. Fløj taamaanna. Ja, ilimagisatsitut tassa anersaartorlutik. Ja. Taavalu uku isersimarpianngitsut suli isertiinnarlutik, isikatippaat målimiittortillu aamma taarserlugu. Uku arsartut immaqa ila ajugaanissamik imatut siunertaqarnippallaarnatik assammik arsarnissartik, ja, nuannisarnissartik siunertarineq pasikkamikku. Ja. Tassami soorlu taamatut paasineqarsinnaasoq. Aamma ajunngilaq, misilittakkanik katersiffiuvoq. Ja, ilinniutigissaqaat. Taamaappoq. Periarfissaqarsimassanngikkaluaramik peqatigiiffimmi arlaanni, ja, ila nissaminut una eqqaareerikkat timimikkut suli imerilluarnatillu. Misilittaakinnersoq pissutigalugu. Ai, Nukannguup angumerinngitallakkamiuk. Ja. Tunniunnera ajunngivikkaluarpoq. Unammisut imatut naligiinngilaaqattaaraluartut, taamaakkaluartoq Inussivik inoqarluartarpoq. Taava aamma aaqqissuisut aaqqissuilluarsimanermi arlaannik aliikkutaqartitsisarput. Takutitsisoqartarpoq, takutitsinerit aamma saniatigut ippassoorlu arsaq ikiniarneqaqattaarpoq ima. Ikisisut pinnatassaqarlutik. Tassa aliikkutaqarluarpoq. Aamma nuannersorujussuuvoq isersimaffigalugu. Ja. Inussivik. Alianaaqaaq taamatut killilersugaanani isiginnaarsinnaaneq. Pilluarnaqaaq. Ila. Naamik qanimut assiaquteqarpoq. Taamaappoq assiaqutipajorrajuusaat naamik atorpoq. Uku immaqa inuusuttut GO, tassami maani ilinniariartuusimassapput arlallit. Ei, taatsiangaas assiillualaavippoq. Ja. Sassaavinngilaq ilimanartorujussuuvoq unammilluarnerpaat toqqaasoqalerpoq. Ila. Ja. Aamma immikkoortup aappaani Pituaq Reimer imminut piukkunnartutut assunga toqqaanissamut aamma assut isaatitsilluaqattaarpoq. Sukkavoq assut. Aamma paffigeqaaq. Ja. Paffineq atorluartorujussuuaa. Ai, isuma torrak. Iluatsinngilluinnarpaat. Naa. Iluatsingajalinnaaraluarpaat. Arit. Ja. Arsaq Kortsen. Norsaq Rosing Kortsen. Taamaalillutik iligiit aqqanileqaarput. Nuuk 33-qasut. Minutsit sisamat sinnilaarlugit. Immikkoortup aappaani suli amigaataasut. Ai, pituaq. Ajunngivissumik nikikkaluarpoq pissilluni mål uniulaaginnarami. Ja. Ersarikkami. Marloriarluni allorpallaarsimavoq. Ja. Arsarneq arriikkami uku iligiinni tunioraannerat. Taamaakkami Pituaraajumaarip naatsorsulluariarlugu. Ja. Iluatsingajavikkaluarpoq. Aamma immaqa passerneqanngeriarami. Arsaq tiguiarlugu taamaalilluni alloqarpallaarmat. Taama siggarpoq. Isuani aajuna Frederik. Frederikagaluarpoq takunngitsoorami. Ja. Aamma. Eqqissiivilluni Pituaq Reimer taamaallaat arsaq inissillualaarami. 34-qarput Nuuk. Iligiit aqqanileqasut minutsit marluk sekundillu 20 sinnilaarlugit kisimi amigaataalerput. Tassa uku målit ajugaassutigisaat naleqartorujussuuriaannarput. Nuup. Arlaatigut naligeeriataassagut. Aqissiarlu ikinnerulaartunik ajugaanikuummata. Taakku naligeeriasaassappata holdit arlaat taanna apeqqutaalersinnaavoq. Taamaappoq. Niklas uani presseraangami talerperlerpaamik ingerlassinnaasuuguniuk uani tiguartarami assersuisut. Talerperlerpaaq periarfissinnaagaluarami isuani. Assaamimmiikkami massakkut. Saamiata tungaanut. Klumperami. Eqqissiivilluni Pituaq Reimer. Kisimiivilluni. Aamma inissaarutilerpoq taassuma. Ila, naammaleqaaq, naa. Taakku. René Eriksen Petersenilu. Tamarmik immikkoortumik ataatsimik isaatitsilluarput. Taamaappoq. Nuuk 35-qarput, iligiit aqqanileqartut. Tassa una unammineq oqaatigereerikkatsisut naammassippat arnat K33, Qaqortumeersut aammalu Timersoqatigiiffik Nuuk unammiussaapput, nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqanut taanna unammineq arfineq-marlunut aallartittussaavoq. Nuuk John Davidsen. Oqalusuukasiugami. Ila. Nuuk John. Aamma. Aamma. Pituaq Reimer. Pituaq. Immikkoortup aappaani qulissaa. Ja. Taamaalilluni Timersoqatigiiffik Nuuk 37-qaarluni ajugaavoq. Iligiit aqqanileqarlutik ajorsartut. Taamaalilluni Nuup pointini uani ukioq manna Grønlandsbanken GM 2022-mi pointinnattaat siulliit pissarsiaraat. Tunniunnannguarlu uani unamminermi Unammilluarnerpaatut toqqarneqartussaq paasissavarput, unammisut imminnut qutsavigereeriarpata. Ilimanaatillit arlallit ataasiakkaat. Ja. Ilimanarput ila. Ja, målimiittooriaannaapput imaluunniit aamma Nuummi arsartut arlaat. Ja, sinaaniittakkut. Arlaat ilimanarnerarput. Tasaassavarput, kina toqqarneqarnersoq. Ja. Ja. Aamma inissaminiippoq Taatsi arsarluaqigami. Ja. Assut. Aammalu tunniunneqarpoq TAK-mi siulersuisuninngaanneersumit Aputsiaq Olsen Jonathansenimit. Taanna inissaminiilluarpoq. Taatsiap toqqarneqarnera. Taamaalilluta una unammineq naammassimmat, erniinnaq unamminerup tullia tassa arnani K-33 Qaqortumeersut aammalu Nuuk Nuummeersut unamminerat aallartileriarpat maanngaanniit Inatsisartuni aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.